Hace unos días lo conocí en la prepa. Sus ojos, su sonrisa, tiene un no sé qué. En unos minutos ya éramos buenos amigos, ¿no? Miré sus fotos y me encanta y estoy convencida. Es poco tiempo, pero todos saben de mí. Jamás imaginé enamorarme así. ¿A qué sabrán sus besos? Me lo pregunto y un suspiro. Y aumentan mis latidos.